Hnub no pab yawg hluas no tuaj ua si na. Nyob zoo, npe hu cas? Hu Nuj Ntxiag yom, xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Has los? Tus tom ntej ne. Tus puag tom kawg ne. Koj npe hu cas? Los xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Xyooj los? Zoo nraug kawg yom. Puas kam thov tus Facebook? Tej zaum muaj tus xom cai koj lauj. Tus hu Les na. Los? Tsam ib pliag ces lawv tshawb tsis laib ne. Los zoo kawg mas li ntawd na. Hnub no peb tuaj ua si ntawm peb thuam no yom. Tuaj ncig ua si xwb, tuaj tshav kub lawm, tav su xwb tshav tshav kub kawg. Ib pab hluas nkauj tseem tuaj hnav khaub ncaws tom no lawv tsis tau tawm los li. Lawv pheej tseem hnav khaub ncaws tsis tau tiav li thiab, lawv tsis laib tawm los li thiab na. Thiab zoo ua si na, tuaj, yog leej twg nyob ze los ho tuaj ua si ntawm no thiab zoo nkauj kawg li. No nyob rau Xiav Khuam na, zoo nkauj kawg li. Ntawm peb thuam no zoo nkauj kawg, peb thuam siab siab puag saum no na. Siab siab tab sis mas thaij qis no ces zoo nkaus ploj ib yam lawm thiab. No yog tus uas tsis lov yom, tus lov yog nws nyob rau puag pem ub no na, nyob rau puag pem toj no lawm. Tus lov nws nyob deb deb puag pem no na. Tej no los lawv yeej cog paj tag nrho rau tej, tab sis mas cov paj tsis tau loj yom, cog tej no lawv cog paj thiab cov paj tseem me me xwb, paj tsis tau loj. Saum lub nyuam pov roob no los lawv yeej cog tib si lawm, yeej cog tej paj zoo nkauj rau saum no tib si. Pab no tuaj zaum tib pab xiam xiam thaj no thiab na, tuaj nrog hluas nkauj si thiab tuaj xauj hluas nkauj seb puas muaj tus xom cai, yog xom cai no ces yuav tas thiab. Tab sis mas cas zoo nkaus tuaj ib pab ntawd tab sis mas zoo nkaus lawv txaj txaj muag ib yam pab no thiab, xyov puas yuav muaj li. Thiab yog leej twg nyiam los xom cai no ces ho noog los tau mam li qhia rau na. Tseem tuaj ib pab hluas tuaj txog nram no, lawv tseem tuaj ua si thiab no na. Pab hluas nram no zoo nraug kawg nkaus li thiab. Tib pab tsis kam hle kaus mom hle dab tsi li thiab.